Ado tamu jauh nah. Dari Lahat. Wah. Diun. Mano THR aku, Anto? Mano THR? Kito buat TikTok. Di TikTok. Selamat hari Lebaran. Nah, TikTok kami. Nang lolo. Ya. Kau ini, kito ini be, kito kolain be. Kito buat ini, di TikTok, ala-ala be. Kau tempel-tempel kau 5.000, 50.000, 50.000. Assalamualaikum, Kak. Waalaikumsalam, masuklah, masuklah. Langsung kau ke dapur, nak duit galo. Iyo dak? Payu. Alangke lemaknyo betamu di rumah Wanto. Nah, itu kan. Iyo dak? Viral biasonyo. Tapi duit 50 galo, Kak. 50 apo 5.000? Tahu, 5.000. Malu viewer itu. Ndak masuk 50, tok, tok, tok. Kau pendek be. Berapo ikok? Cak inilah, berbanyak. Balik lagi di kau, dak aku minta idak. Minjem duit Ian. Dari mano ini? Oh iyo, iyo, iyo. Minal aidin, eh. Patik, patik, patik. Minal aidin. Ya, minal aidin, wal faizin. Minal aidin wal faizin. Kira dulu, kira dulu. Kira dulu, Lola. Kelas KP tu. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Berantakan ini kamar aku, eh. Emang bukan lagi berantakan, bukan kamar ini, gudang, cak gudang. Ngapo nak ngomong apo? Batik, batik, ayo. Ngomong apo? Laju-laju sekali.